Nyob zoo na yom, hnub no kuv yuav los muaj sij hawm ces kuv yuav los ua ib qho clip qhia qhov zaj ncej xub qeeg na. Kuv hnub ib kuv tshuab ib qho rau hauv YouTube ces tus tij laug los yog tus npawg nws hais tias kom kuv muab paiv tus xa kawm no thiab laib kawm no na yom, ces kuv tsis khoom thiab kuv thiaj tsis tau ua, ces hnub no kuv ho so hauj lwm ces kuv ho khoom ces kuv ho los ua qhov no rau peb kawm na. Tus kawm los kuj kawm, tus tsis nyiam kawm los kuj tsis ua cas yom. Ib rab teb rooj txuj yeej tshuab tsis zoo ib yam na. Ces nws yog ib zaj qeej uas cob, nws yog ib zaj qeej cob rau tus tuag xwb na yom, ces nws zoo li qeej tshais qeej hmo xwb na yom, ces nws tshuab ib yam xwb na, tab sis mas nws thaum koj los cob koj hais qhov khoom ntawd na yom, piv txwv li koj hais qhov khoom tias muab qhov no rau tus tuag no, nws txawv me ntsis rau qeej tshais qeej su qeej hmo xwb na yom, tab sis mas thaum pib hauv paus mas tshuab ib yam xwb os. Ces kuv neb nam hais tias kom txhob nyuaj nyuaj rau koj ces koj tshuab li koj zaj qeej su qeej tshais qeej hmo xwb na, koj tshuab ib yam ntawd xwb na, tab sis mas thaum kuv mam li qhia koj tias txog qhov twg ces koj mam li muab kuv qhov nab nais ncej xub qeeg no coj los tso rau xwb na yom. Piv txwv hais tias kuv paiv zaj qeej, kuv zaj qeej ncej xub qeeg no, kuv paiv txog qhov yus yuav hais kiag lub ntsiab tias ncej xub qeeg yog qhov no ces kuv mam li qhia nej na. Piv txwv tias zoo no na yom. Ua txiaj lees tus tuag, kom pw lawm ib ko tsaug, kom tsaug lawm ib ko tsis paub. Kom tsaug lawm ib ko tsis paub, kom yuav tig ntsej sib zuj sawv los mloog qees, kom yuav tig lub muag sib zuj sawv los mloog nruas. No ces hais no yom, thaum tag kiag qhov no ces yog zaj qeej su no ces nws hais tias, tab caim qas nraiv luag rau dej, tab nyoog qas nraiv luag rau su no xwb os. Ces koj tshuab no mus na, zaj qeej su yom, ces nws hais li no kiag lawm, ho zaj qeej ncej xub qeeg no ces hais tias, kom kwv lawm ib ko tig, yuav teg pem laum tuav tshais nqaij, laum xij pem nas tuav tshais hnyuv no xwb os, nws hais no xwb na yom. Rau qhov tias ncej xub qeeg no mas thaum lawv los ua tshuab ncej xub qeeg mas piv txwv tias mus phauj dab laug no los nws hais li hais ib khub ib khub na yom. Ces nws yeej tuav ib leeg tshais nqaij os, nws yeej ua li ntawd na yom, ces lawv thiaj ncej xub qeeg no na yom, tsis paub tias kuv xav ncej xub qeeg thiaj yuav zoo ib yam na, ces li ntawd na yom. Ces koj hais tias, kom kwv lawm ib, lub ntsiab ncej xub qeeg yog qhov no xwb os. Kom kwv lawm ib ko tig, yuav teg pem laum tuav tshais nqaij, laum xij pem nas tuav tshais hnyuv no ces qhov no xwb na, thiab tshuav ib qho pem ntsis xwb na, ces hais kiag qhov no rov los dhau rau koj zaj qeej su qhov nab nais ntawd ntag ces kom kwv lawm ib, hais rov hais ntxiv tias kom kwv lawm ib ko tig, yuav teg pem laum yuav mus thov txim coj dab no ces qhov no ces twb zoo li qhov zaj qeej su xwb na yom, zaj qeej su twb tias kom kwv kom tig qhuab txheej qhuab kum nqis no tag, kom ua txiaj lees tus tuag kom kwv kom tig yuav teg pem laum yuav mus thov txim coj dab no ne yom, twb hais ib yam nkaus. Ces lub ntsiab qhov ncej xub qeeg ces qhov me tas kuv hais xwb na, kom kwv lawm ib ko tig, yuav teg pem laum tuav tshais nqaij, laum xij pem nas tuav tshais hnyuv no xwb na ces kuv piav kom tag no, tuav tshais hnyuv, kom kwv lawm ib ko tig, yuav teg pem laum yuav mus thov txim coj dab, txuj ci sim cas txiv coj dab, yuav teg pem laum tuav tshais nqaij, laum xij pem nas tuav tshais hnyuv, yuav ntawg li tw li tawb dhau sib zuj pooj li nthab lees tus tuag tes npoo ncoo. Ua txiaj lees tus tuag kom yuav txais tau txais tsis tsis tau no ces yog zaj qeej tshais qeej su qeej hmo ces kom yuav txais tau txais tsis tsis tau, kom yuav txais tau thiaj li yog lawv kom tau no. Ho zaj qeej ncej xub qeeg no ces kom yuav txais tau txais tsis tsis tau, kom yuav sawv noj qees noj qees su no xwb na yom, ces nws zoo li no xwb os. Ces kuv rov qab paiv ib lwm no hauv paus tuaj na, kuv tsis tau tshuab, kom kuv paiv ib lwm liaj kiag zaj ncej xub qeeg kom nej paub tias o, yog hloov lub no lub no ne yom no xwb ne, yog tus yeej txawj qeej los mas kawm nqaij na, rau qhov koj yeej paub ne yom. Ces kuv paiv na, ua txiaj lees tus tuag, kom pw lawm ib ko tsaug, kom tsaug lawm ib ko tsis paub, kom yuav tig ntsej sib zuj sawv los mloog qees, kom yuav tig muag sib zuj sawv los mloog nruas, kom kwv kom tig yuav teg pem laum tuav tshais nqaij, laum xij pem nas tuav tshais hnyuv, kom kwv kom tig yuav teg pem laum yuav mus thov txim coj dab, txuj ci sim cas txiv yawg coj dab, yuav teg pem laum tuav tshais nqaij, laum xij pem nas tuav tshais hnyuv, yuav ntawg li tw li tawb dhau sib zuj pooj li nthab lees tus tuag tes npoo ncoo. Ua txiaj lees tus tuag kom yuav txais tau txais tsis tsis tau, kom yuav sawv noj qees noj qees su, yuav teg lees su no xwb na. Ces nws tshuab li no xwb na yom, ib yooj yim xwb na, yog tus txawj qeej los mas kawm nqaij na. Kuv yeej paub qeej tshuab lab qeej tshais qeej hmo qeej su ces kuv kawm li 20 30 nas this xwb na, rau qhov tias yus kawm yus hais lawv kiag lo lus xwb yeej tshuab laib lawm yom. Ces yog nej kawm no ces yuav tau laib siv sij hawm me ntsis, tab sis mas yog tias yus yeej txawj qeeb tshav qeeb su qeeb hmo lawm ces tshuab tib zaj xwb hloov qhov me kuam xwb na. Ces kuv pib tshuab ib qho me saib nej mloog kom nej paub tias tshuab li ntawd ntawd no yom. Tshuab no xwb na yom. Kuv tshuab rau nej kawm xwb ces kuv thiaj tshuab qeeb na. Tiag tiag koj tshuab cov qeeb txheej txheem no mas koj yuav tau tshuab nrawm yom, txhob laug suab li no. Qhov kuv tshuab laug suab li no mas yog kuv tshuab kom nej mloog laib tias tshuab li cas xwb na yom. Tiag tiag thaum yus tshuab txheej txheem no yus tau tshuab nrawm zog, rau qhov cov qeej txheej txheem qeej tsuj xwm no mas koj tshuab mas koj yuav tshuab qeeb tsis zoo na. Koj tau tshuab kom txhais lo nrawm nruam pais xwb na yom. Piv txwv tias koj tau tshuab nrawm li no thiaj zoo na. No yom, yeej tau tshuab nrawm no na. Qeej tsuj xwm ces zaj tshuab qeeb thiab laug suab ces tsuas yog zaj qeej tu siav xwb os, mas koj tshuab qeeb thiaj zoo na. Ho yog cov qeej lwm yam no koj tshuab qab qeeb no ces zoo li rawm tas li kuv mloog xwb mas nws tsis tshua ok pes tsawg yom. Yog koj tshuab qeeb no yom ces los ab thib npais yom, kom yog nej coj mus siv nej nkag siab na. Hais txog qhov nti lwm qab nruag no yom, ces nws tshuab li qeej tshais qeej mog qeej su xwb. Thov txim yom, kuv muab qhov no coj los pais rau tom qab na, tiag tiag mas qhov no yus tshuab ab thib npais tom ntej nej nkag siab yom, tab sis mas hais rau tom qab no tsuas cas. Yog thaum tshuab ntiv lwm no yog tshuab thas ma das li koj tshuab qeej tshais qeej mog qeej su xwb, tab sis xub no mas nws txawv me ntsis na, xub na, xub mas nws txawv me ntsis. Piv txwv tias qeej tshais qeej mog qeej su mas tias ko leem tub tuag tuag li tiag, sawv li tseeb sawv mloog qees, sawv mloog qees no qum thiaj li tes niam looj niam deev tus lus leeb no, tab sis mas ncej xub qeeb no ces ko leem tub tuag tuag si tiag, sawv li tseeb sawv mus mloog ib muam phaum txiv dab laug qeeb no no ces nyob ntawm tus hais ntawd, nyob ntawm tus lawv nyob ntawm koj yog tus tshuab, lawv hu tus twg ces tshuab tus ntawd. Piv txwv tias zoo txiv cuab tsav na, sawv li ceev sawv mus mloog txiv cuab tsav, txiv cuab tsav qeev no, tab sis mas lo txiv cuab tsav no mas qeej tshuab nyuaj me ntsis na. Lo no na, lo txiv cuab tsav no mas qeej hais lo lus qeej mas tshuab nyuaj me ntsis os, yuav tau phab nyas maj mam kawm thiab kawm laib yom. Ces nyob ntawm lawv hais tus twg ces tshuab tus ntawd na yom. Lawv hais tus twg tshuab tus ntawd li os. Ces koj yog tus, yog piv txwv tias txiv qeej cov muam phauj dab laug los txiv cuab tsav los tej tshwj kab kav xwm piv txwv li ntawd na yom. Kuv piv txwv nqaij ntawd leej twg yog tus los txog leej twg zeeg lawv txawj qeej ces muab rau lawv tshuab li os. Tab sis mas xab maim thaum ub mas peb Hmoob txawj qeej, txhua txhua tus txawj qeej na yom. Piv txwv li ntawd yom, ces lawv xus mus tias kuv yog muam phauj na ces txog kuv zeeg ces kuv tshuab li ntag, kuv tsis kom cov txiv qeej tshuab. Tab sis mas peb xab maim no ces muam phauj los tsis txawj qeej na. Ib txhia na yom, yeej muaj txhia txawj txhia tsis txawj ces cov tsis txawj qeej na ces yus yog txiv qeej mus ces lawv tsis txawj qeej ces lawv txais qeej, tab sis mas yus laib tshuab no ces yus laib tshuab ntawd feem ntau zoo li ntawd na, tsawg tsawg tus thiaj tshuab na. Tab sis mas yog xus mus tias koj txawj qeej na yom, koj mus ua muam phauj na yom, ces thaum txog ncej xub qeej ces lawv hu muam phauj ces koj tshuab kiag xwb ntag. Ib nab thib yeej yog li ntawd na yom. Ces kuv lam muab pais li no xwb, saib puas nkag siab, leej twg tsis nkag siab no los ho comment thiab ho sau ntawv sib tham yom. Kev kawm no ces rab teb rooj txuj, tej zaum nyias yuav tshuab txawv nyias, kuv lam muab qhia no, yog cov xav kawm no los tau nrog kuv kawm na. Ua tsaug ntau nej nrog kuv mloog los txog thaum kawg no, yog tias leej twg, koj tej phooj ywg leej twg nyiam qeej no los ho pab share rau lawv thiab subscribe pub kuv thiab txhawb nqa kuv thiab yom. Ua tsaug ntau na.